Ibisisanqa kumakhasi onxibelelwano izimvo zahlukene malunga nokugxothwa komfundisi uFaleni ebeqhuba inkqubo yevangeli imvuselelo ngecawa. Unqunyanyiso wagxothwa kule veki iphelileyo. Umbutho we-i-EFF uthi ukugxothwa kwakhe khange kulandelwe imiqathango. Asivumi tu conflict of interest. uDr Faleni uyothetha ku-community radio. Bona bayi-public broadcaster abana competition. Since when the public broadcaster yana competition? Nabecandelo lezenkolo nabayangqinelana nombutho we-i-EFF. Okokuqala uSABC ubhalele umfundisi uFaleni ileta ethi sibona ezizibakala ozophulileyo eSABC akamnika thuba njengomsebenzi walapha ukuzoziphendulela ku-disciplinary hearing. Eliqumrhu losasazo licele i-EFF lithumele imbalelwano malunga nezikhalazo zayo. I must state that the SABC is willing to engage with members of society, including the EFF. However, I must emphasize that the SABC reserves the right to exercise its policies without undue pressure from political parties. Le mibutho emibini ifunge ngelithi izaqhuba nephulo layo lokuba kubuyiselwe umfundisi uFaleni kuquka nokubhenela ezinkundleni. Kwiindaba ze-SABC ndingumcebisi ngqina zeGqeberha.